U svakom oku jedna vatrica, žari pogled kao sudnji dan. Naokolo spaljena ognjišta, samo oganj, pepeo i plan. U svakoj vatrici jedna iskrica, čijem to ludilu plaćemo danak. U duši tragovi sećanja, vapim za prošlim, za mirniji sanak. U svakoj iskrici jedna čežnjica, carski gradovi, putevi daleki, manastiri, riznice i sveci. Srce prazno za vijekove vijeki. U svakoj čežnjici jedna željica, da sutra sve bude bolje. Spuštajte mačeve, đavolji ratnici, za to je potrebno tek malo volje. U svakoj željici jedna molitva, Gospode, spasi pastire svoje, počivše okaj, krvnike kazni, sačuvaj nebesko Kosovo moje.